Le, Pathien ropuina dingin kan hung live ding a nih a. Ei tulai khawvel hri nasa takin mi tu el chunga khawm, nang le kei chunga khawm ni sien la, ringtu le ringnaw chunga ni sien la, Pathienin ro a rel mek a. Chuong lai kar chun van rangkachak khawpui mawi, khawpui hlun ei nei a nih ti hi kan hung hriettir nuom cheu a. Thina tam tak lo tuok tahai kan hang sunpui tak zet, kan tuorpui tak zet a nih ti khawm kan hung hriettir a. Amiruokchu hi taksa hi hawng rawpin thina ei lo man hlak chang um sien la khawm, le natnahai khawmin lo them chang um sien la khawm, natna le thinain ei them ve phak lo nun thuruk Isu Krista chu nun kawltu lo ni ve ding le, chu chu nun chu iem a na ti a ngaina lo hriet tum dingin Pathien hmingin a hung fiel tak zet che a nih. Khawpui mawi, rangkachak khawpui mawi, Pathien ropui dingin hman ding a nih.